Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федерацийӗн цифра экономики наци программин цифра танмарлӑхне пӑрахӑҫласси федераци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗртен пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ялсене хальхи мобильлӗ ҫыхӑнупа, ҫав шутра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ырлӑх ҫитнӗ ялсен шутне Шупашкар районӗнчи Энтимӗркасси тата Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткасси кӗчӗ. Асӑннӑ тӑрӑхсене пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков ҫитсе курчӗ. Хамӑр больница час ыйтать даннӑйсем кирлӗ вӗсене. Питӗ, например, Вайберпа ҫырса ярать мана, давай часрах ҫав даннӑйсене мана пире ярса пар тесе. Эп ӗнтӗ кӗретӗп те кунта ман Пока ҫаврӑнмасть, ним те ҫаврӑнмасть. Вот тухатӑп, шыратӑп интернет пука, ҫӳле каятӑп, чупатӑп, пока ӑна уҫатӑп, уҫатӑп, пӑхатӑп. Кайран каллех килетӗп кунта. Кӗсье телефонӗ ҫине ярса панӑ хыпарта мӗн ыйтнине шыраса тупса каллех каялла интернет пур вырӑна утать Энтимӗркассинчи фельдшерпа акушер пункчӗн ертӳҫи Нина Федорова. Медицина тытӑмӗнче 33 ҫул ӗҫлет вӑл. Юлашки вӑхӑтра компьютерпа нумай ӗҫлеме тӳр килнине палӑртать Гиппократа тупа тунӑскер. Прививка яртармалла, фельдшер патне ҫырӑнмалла, тухтӑра чӗнмелле. Пур ӗҫе пурнӑҫлама та интернет кирлӗ. Интернет халь питӗ лайӑх ӗҫлет ялта. Связь питӗ лайӑх. Унччен ҫак таранччен Энтимӗркассинче нихӑҫан та йӗркеллӗ интернет пулман. Ҫынсем хӑйсен телефонӗсемпе хире чупса тухатчӗҫ интернетпа ҫыхӑнма ӗнтӗ, пӗр-пӗринпе калаҫма та. Терминал оплаты магазинта кансӗр пулнӑ, лайӑх ӗҫлемен. Энтимӗркассинчи вышкӑн хӑватлӑхӗ Лепетер ялне те ҫитет. Икӗ ялта виҫҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вышка лартни яла аталанма пулӑшасса шанаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткассисем те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнипе питӗ савӑнаҫҫӗ. Вышка лартиччен кӗсье телефонӗн ҫыхӑнӑвӗ япӑх. Вырӑн-вырӑнпа ӗҫлеменни те пӗрре мар пулнине палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Чӑнах та питӗ аван. Ял халӑхӗ те пирӗн кӑмӑллӑ ҫак вышкӑна ҫак антеннӑна вырнаҫтарнӑшӑн. Пӗтӗм пахалӑхӗ те пирӗншӗн ҫавӑ ӗнтӗ вӑл чи малтанах шутласа илсессӗн. Ачасем те савӑнаҫҫӗ. Уроксем тунӑ чухне тӗрлӗрен халӗ ӗнтӗ кӑткӑс заданисем параҫҫӗ та-ха ӗнтӗ тӗрлӗ предметсемпе. Интернет пулӑшӑвӗ питех те пире кирлӗ. Ҫӗмӗрткассинчи вышкӑн хӑватлӑхӗ кӳршӗллӗ Кивӗ Матьӑк ялне те ҫитет. Кунта пурӑнакансем те кӑмӑллӑ пулнине палӑртмалла. Юлашки вӑхӑтра госуслуги патшалӑх услугисемпе электрон мелӗпе усӑ курнӑ чухне те ҫак интернет хӑвӑртлӑхӗ пысӑк пулӑшу парать ял ҫыннисене пурне те. Ялсене ҫакнашкал программӑпа интернет хӑвӑртлӑхне пысӑклатса панине питӗ ырлатӑп. Ялти пурнӑҫа ҫӳллӗрех шая ҫӗклет тесе шутлатӑп. Программа питӗ вырӑнлӑ тесе, мӗншӗн тесессӗн халӑх ҫакна нумай вӑхӑт хушши кӗтрӗ ӗнтӗ. Паянхи кун ҫак кӗтнӗ ырӑ япала ҫитрӗ. Калас килет, Ҫӗмӗрткасси ялӗнче пурӑнакансемшӗн особенно унта пирӗн Ҫӗмӗрткасси ялӗ тавра ӗнтӗ тепӗр виҫӗ ял. Виҫӗ ял пӗтӗмӗшле тӑватҫӗр 50 кил таран пурӑнаҫҫӗ. Цифра танмарлӑхне пӑрахӑҫласси федераци проекчӗпе иртнӗ ҫулта 5 станци хута янӑ. Кӑҫал вара ҫиччӗшне ӗҫе кӗртнӗ. Ҫитес ҫул тата тепӗр 13 станци лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.